Koina skip na kuribi aro morom para last tak sai dibi koina request kuri ase. Viewers, apni khan thumbnail te sa nishina Max Naga bag itu la opor te kotha kuribo. Aro apni khan ke moi itu request kuribo mon jai ase, background sound tu olop problem thakibo, itu karne apni khan tu bear kuri dibi koina request kuri ase. To video tu eneka kobole ase, Max Naga tai tu comeback kurishe, aro tai comeback kora tu hoile YouTuber khan ke promote kuribo karne aro Naga manu khan ke, Naga YouTuber khan ke promote kuribo karne, ekjon ekjon help kuribo karne tai comeback kuri kena ase. Ekta short clip Penkai Men's Vlog lote interview loi kena ase, itu ekta first sai sabi apni khan. Jaise, eneka hoi jaise. Aru Isor toh ase, moi laga family members bi ase. Hoile bi field te jai kena kuribole tu fight kuribole la jaga bi ulai jai. Na? Eneka condition te pai jai. Kila mane ami tu YouTuber ase. I am not a mainstream media. Okay. Apni khan itu clip saishe, Penkai Men's Vlog. Tai tu Mon district pora ase. Aro tai Mon district pora video khan banai thake. 27 plus subscriber ase, tai bi 27K. Moi la bi same iman ase subscriber, tai bi iman mehnat kuri na aha eneka ase. Ekdom tai middle class family background pora ase, Penkai Men Vlogs. Tai Dimapur te ahikena tai discover kuri ase, Dimapur explore kuri ase. To in the meantime, tai Sir Max Naga ke Common Public Platform ke log paise tai. Aro Common Public Platform la video khan, vlogs khan, aro platform la update khan tu ahi thaka nai iman din pora. To sob manu bi wait kuri thakishe. Specially moi bi wait kuri thakishe. Moi bi ekta purana subscriber ase Common Public Platform, Max Naga la. To moi bi rukhi thakishe. To achanak ekta video sai na khushi pa ase, tai bi platform te eneka aha tu. Like, tai bi platform te time to time ahibo lage, hoile bi tai la personal kam bi ase, tai personal job bi kuri ase, family bi ase. Moi taike personally jane Max Naga ke, tai tu bishi engage, busy manu ekta ase. Aro time ulai na family member khan karne eneka time to time video bi banai thake. Hoile bi continuously bana nai, job related problem khan thakishe. Etia tu aste aste solve hoi ase, Isor la morom pora aro apni khan la prayers pora. To etu karne apni khan Max Naga ke support kuribi, tai la subscriber khan tai ke unsubscribe na kuribi. Penkai Men's Vlog ke bi apni khan support kuribi. Aro moi la channel bi support kuribi. Sob mili na ekjon ekjon ke support kurile bishi bhal ase. Kile mane ekjon ekjon ke support kurile grow hobo. Kitia bi mon ekjon ekjon la against te jaile kitia bi grow nahobo. Etu tu reality ase, ground reality. Moikhan ekjon ekjon ke support kurile etu grow kuribo YouTube te. YouTube ekla nohoi na, alag social media platform ase. Ki ki Facebook hoile bi, Instagram hoile bi, ekjon ekjon ke support kurile moikhan grow kuribo. Eneka corruption la against te kotha koa nishina Max Naga sir tu tai nishina ekta public lage. Aro eneka bishi public khan tu bi Naga majo te ase koina etu koa ase. Apni khan etu video important lagile please share kuribi, subscribe kuribi.